Yiántu 3 din age kíntu aññí uggúa Ronaldor uore bídiyo banailám. Íbar mazé aññí hoóilam dé Ronaldottú 1.4 billion thiañ óiye. Mogor hotá yíanoré kíntu becbák maincé buzí nofaré. But aziya fúnidde uggúa riport motafek Cáruк Kanottú yó dé 1.4 billion thiañ óiye. Yáni Ronaldo adde Cáruc Kanottú ek kuçuilla thiañ yá. Tóile añára bídiyo ibár mazé stadi goríyoré ekká muúntu díyan diyoré sai, 1.4 billion thiañ hoóde hodún, Cáruc Kane zeggúa inkam goré íba hontú hontú amodoni goré dé. Foóila cúruttu aññí hoitó saiyúm dé ki, 1 billion thiañré zodi añára buzíto gilé añáráttu foóila hoikká zaa foribóu, 1 kuthír uzu zaa foribóu. Añára 1 kuthí kiyóre hoóide, 100 lak zodi dola ódde óile, é 100 lak íbaré zodi añára uggúa lofzó loiyóre estemal goillé, 1 kuthí eén hoói, 100 lakoré. Tói 1 billion thiañr mazé éilla 100 kuthí ówa foriyá. Éilla 100 kuthí zodi ódde óile 1 billion thiañ eén hoóde. 1 billion zodi thiañ ódde óile, ammatta 1 billionoré zodi añára lak hísafe kiyál gorí dé óile 10,000 lak. Tóile billionor hotá hoói dé. Tói zodi éilla 1.4 billion ódde óile kiyólla, kuthí dóille 140 kuthí, lak dóille 14,000 lak. Tóile Ronaldo, Cáruc Khan, itará duní zonottú tóile thiañ asé dé hodún, 14,000 lakor dóre US dollar asé dé yá. Tóile añára yammatta ikká zai sai. Cáruc Khane thiañ hontú hontú amodoni goré dé yíanor uzu. Nombor 1, zeén niki Cáruc Khan zettót uggúa bicí mochúr ektar, ítara zodi uggúa fíling maredde óile uggúa fíling íbar torfóttu 1.5 kuthí thiañ yátoba 250 kuthí thiañ lo uggúa fíling maitté. Tóile yá ekkán bodda ekkán inkamor rasta yá. Tóile ére hodún bas fíling éilla asé dé, ziínoré dor nogoré, bólke hoitó saá dé ki fíling iínottú añára etó parsent cíyar diya foribóu, thiañ diya foribóu. Zodi éilla ódde óile kiyólla aró bicí eri. Nombor 2 mazé Red Chillies Entertainment Production Company yó asé. Yáni kompini yían ekkán eén fíling prodakcon goré dé, fíling néla dé, ziyánottú kuthí kuthí thiañ amodoni gorí fare. Tóile yíanor fore arekkán VFX kompini yó asé, ziyánottú yó kíntu bála amodoni gorí fare. Nombor 3, KKR IPL team ownership. Tóile Cáruc Kanottú arekkán bodda amodoni óde hontú eén hoilé, zeggúa Cáruc Kanottú kíntu cricket team asé, cricket kéla dé, íbattú yó bodda uggúa amodoni asé. Ziyánor modot loiré ticket ó besi fare, sponsorship ó goré. Nombor 4, brand endorsement. Brand endorsement onoráre aññí hoiyí fán, eén ekkán jinis, example, honó ekkán kompini zodi sábon besar der, yátoba kissú besar der dé óile, yíanoré besibálla bóliyoré maincór muúntu aiyóre cúaris goré. Cúaris goré yátoba úde fotúr mazé Cáruc Khanor fotúgán de. Example, Cáruc Khane zodi uggúa juusor peket, honó ekkán jinis loiyóre zodi engorí áte dóriyoré cúaris gorér dé óile, beser dé óile, cúaris gorér dé óile, kiyá yágguar ze hodún audience asé, oinno ze hodún manúic asé, íbaré saiyóre jinis yían kine fán, yíanoré hoóde kíntu endorsement. Tóile éilla honó zonoré éilla advertising gorí de dé óile, ebbaror mazé far 3 kuthí thiañ. 5 lombor, real estate and properties. Onoráre odinná e bídiyo Ronaldor uggúar mazé hoiyí real estate mani górbari kinon, bilding kinon, zaga zobin ókkol kinon, yátoba nize raái di felon, yíanoré hoóde real estate. Tói éilla górbari Cáruc Kanottú kíntu Dubai mazé yó asé, Londonor mazé yó asé. Dubai mazé ziyán asé yían óilde ki Dubair ze ekkán bodda dhiya asé, Palm Jumeirah. Ér uggúa dhiya kíntu Cáruc Khanoró asé. Ze dhiyawár mazé Cáruc Khane ekkán gór banaiyé. Nombor 6, Cáruc Khanor ze hodún fíling rilis ó, Cáruc Khanor ze hodún fíling asé, íinoré kíntu kammatta Cáruc Khane OTT platformoré besi féle. OTT platformoré besonor fore ínttu yó Cáruc Khane kuthí kuthí thiañ amodoni goré. Ek estimate motafek yían zana giyé dé Cáruc Khanor bosóror behóm amodoni 300ttú 500 kuthí foijjonto. Onoráte sinó Cáruc Khanor ekkán gór asé Mumbair mazé, ziyánor nam óilde ki Monnot. Yíanor kimot ó kíntu 200 kuthí obar asé. Tóile éilla itará amodoni goré dé hontú becbák jinis social mediattú. Ekkán fotó zodi tulér dé óile honó zonor ekkán marhá loiyóre, yíanor fisé kíntu itará kuthí kuthí thiañ amodoni goré. Étolla itaráttu edúggún thiañ ói zagói diya. Kiyá itará fíling eddá hottú amodoni gorédde no. Itaráttu hoto dhoilla bisnis asé, hoto dhoilla có codóri asé, íin ítara zane dé. Éto dhoilla rastattú itará amodoni gorédde yá. Étolla bóliyoré thiañ óiye dé hodún? 1.4 billion, yáni 140 kuthí. Lakór mazé hísab gorídde óile 14,000 lak. Subscribe. Assalamu alaikum.